Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini, kita akan menceritakan satu kisah yang cukup menarik. Insya Allah, kisah ini bisa memberikan sebuah inspirasi kepada kita semua. Apa itu? Sebuah kisah yang pernah terjadi pada seorang Syekh Abdurrahman Al-Jaban. Syekh Abdurrahman ini, Syekh Abdurrahman ini adalah orang yang sangat sabar. Karena kesabarannya itulah, sedikit pun tidak marah ketika dicaci, dimaki oleh istrinya. Liwe' nenna benena. Beh, aslinna. Bettuangnge nasa Dasat Lati, Ustaz Dasat Lati makkeda, "Ye kisorong no bujungnge, lari menre pangonrana bujungnge, onrona enna'na." Jadi ini juga, Syekh Abdurrahman ini liwe' nenna benena, tapi tidak pernah merasa marah, tidak pernah kesal dengan perlakuan istrinya itu. Makanya sewettu, mello isingngi. Makkeda, "Wahai istriku, loka kasi messu-messu kampong, lo mita kampong, sapa-sapa jamang." Padahal ini Syekh Abdurrahman lo jokka tenangkan dirinya, lo jokka berkhalwat, istilahnya toh, bersemedi lah bahasa orang Jawa itu. Jokkani koro seddi onrong, ada sebuah gua itu, di situlah tempatnya orang biasa masuk, duduk berkhalwat. Wettunna celeng Syekh Abdurrahman, ternyata engkana tau koro tellu. Dua, dek. Dua. Ya, jadi engkana dua koro. Ya. Nitai, woi, engkana anggota ilala pole dua. De to kena pada masalahku ya. De to kena tinoko ku benena iya dua tai. Maka apa Abdurrahman mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Wedding maga ya, tama ka ko tu naseng. Ba, ba, silakan. Sinna tamani duduk di situ. Makkedani Syekh Abdurrahman, ero, dua orang itu berkata kepada Syekh Abdurrahman, "Kada engkami tu naseng sara'na siselle-selleki mello nanre Puang Allah Ta'ala. Selle-selleki tuju nanre." Wah. Kada oke. Nah, sisenna anre ngesso, iyaro seddi toro mappalani melo doang Puang Allah Ta'ala. Tiba-tiba, bah, sibaki loppo anre. Nah, iya nanre ni sipatelloro. Sore-sore anre-anre raweng si, kan anre-anre ngele ero, jadi anre raweng. Giliranna siro siddi, mappalo, "Ya Allah." Wih, teppa engka si satu baki di situ. Ah, malam-malamnya, anre wenni ni rekengnge, tiba saatnya si Abdurrahman makkeda, "We, adutta situ sappo. Galetta, giliratta situ." Makkeda si Abdurrahman, "We, lona maga iya. Saya bukan orang soleh yang istilahnya sama seperti sahabat kita ini bahwa diterima doanya seperti itu." Mereka, "Aku cari anak." Makkeda ro dua, kada, "Elo doa bawang lah." Bettuanna elo doa bawang. Jadi wettunna na mello. Ih, ba, tellu baki. Bai maseleng je dua e. Makkeda, "Wih, aga nabaca iye tau ede na idi sibaki melena tellu baki?" Jaji natanai penasaran itu. Kede, "Wahai saudaraku, aga mubaca na, aga senna? Natappa tellu idi, seddimi." Makkeda manasa, "Ya Allah, e Puang, kasi tarengnga kasi anre fappala toha malengngi anre dua tau he. Ye, silessureng tahe dua tau." Maero baca. Kada na idi, ega tosi dibaca. Makkeda tosi ki idi, "Ya Allah, berilah kami makanan atas keberkahan walimu, walimu Abdurrahman. Ya, berilah kami keberkahan atas walimu Abdurrahman itu." Kade Abdurrahman iga nasa kuro bolana nasa bali kampong katu kuro nasa, "Wih, na bolaku iyaro. Na iya Abdurrahman." Kada, "He? Dega sekali tak makkeda wali nasa de. Mana kajelo kamantaji wali, dega kelebihanku. Ibadahku juga biasa-biasa ji. Aga alasanna Puang Allah Taala nakkaka wali?" Makkeda iyaro dua tawe, "Iyaro naseng nakkako Puang Allah Taala wali, nasaba sabbarakko. Asabbarakemmu, na engkako nakka Puang Allah Taala mancaji wali. Nasaba engka benemu liwe' nenna'na, tetapi engkako sabbara." Itulah yang membuat Allah, apa namanya, mengangkat kamu jadi seorang wali. Jadi, inti apa yang bisa kita dapatkan di sini, bahwa kesabaran itu, innallaha ma'as sabirin, orang yang sabar itu senantiasa bersama-sama dengan Allah. Ayo kita berusaha untuk menjadi orang sabar. Ibu-ibu yang mencoba untuk mengangkat suaminya menjadi wali, tacoba-coba digare tinnoko esso-esso. Ya, mudah-mudahan juga menjadi wali. Sekian, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.